hujan, guys, pas setelah hujan. Kenapa bunguk pelek? Ikan. Banjir. Kabel. Masuk air, di. Masuk air. Tinggi tuh di sini. Tinggi. Masuk kali. Masuk air. Oh, saya kira karena ini tinggi mungkin. Oh. Tinggi jadi air anu toh. Tinggi sini jadinya mampet semua. Hilang pasirnya lagi.